Hai dumela pina ena e bua le nna ngwana shea ke a o bona o so ikakgetse jalo ka marangrang a Lesedi FM a buleile a dumela hore ke kopane le wena ka wotloloa. Se utlwa di SK le wena ke a o bona o ikakgetse lenanong la makgulong a matala. Lenaneo le ikgethang ha o lenaneo le tshwanang le lena Richmond ha o lenaneo le tshwanang le lena Hlongwane Bongane lenaneo lena o le fumana fela ho Lesedi FM. Wena Maki le wena Keletso mo le wena Tumi le Teboho Lucia wena Martin Nyauza lenaneo lena o le fumana ho Lesedi FM fela Moipone Bongane Wana Sokoti lenaneo lena la makgulong a matala le bua le wena. Ka jeno ngwane soko la ka letsa tsohle tse ntle tsa molemo ke fumane le melaetsa e tswang ka Hazyview ba re monna re dutse le wena ro mametse ke a leboha Hazyview Dikeledi le wena Mmapula le Nanki wa Hlomedi le Thapelo wena Zweli le wena Mantsho Khotso wena ngwana Ntshala a dumela hle ke a dumedisa mommamedi ha ile re ka jeno hona le baiti ba bohlokwa ba tlang hae no kere ditaba tseo ba tlileng ka tsona Modimo o di hlonolofatse ha le bana ba tlile maobane ba tlo kopa ditaba tseno Modimo o di hlonolofatse ke le bondate Blendy Margaret o ratile unolwazi dumela ke na le wena hle Kensi e monke a mmona ke titi dumela moa re metsotsong e 24 ka morao go ra ya borobong hona le ntho engwe eo ke bui ka yona haholo la ke bua le metswalle ya ka o dula o tletleba wa tswa o tletleba haholo ho wa kudisa ho dula o lla ka ntho e itseng o tla qetela o kula hona le ntho tse ding tse o tlamileng hore bophelong ba hao o di fetise o di shebe mme o di fetise di fete o di fetise di fete hona le tse ding tsa dintho tse o lokelang o di shebe o di shebisise tse ding ke dintho tse senyang le nako ya hao tse ding ke tse senyang le khotso ya hao ke o bona o sengona ke o bona ko shebile ka ihlola moya o etsa jwang mme o araba hampe ha o fe tlhompho yeo e lebelletseng ho yena bana ba waraba ka mo ba ratang ka teng ha ba o fe tlhompho yeo e lebelletseng ho bona mme ha ba etsa jwalo ba utlwisa bohloko bo boholo ha ba etsa jwalo ba etsa hore o ske wa tseba hore na maemo ha le tjena o etsa jwang ngwana mme a ko mmamele ka jeno a ko be fa le motsutsonyana o le mong fela jwetsa mofumadi wa mmolelle hore mmarona
ke kopa o ntlhomphe marona ke kopa hore ke be ntate lapeng lena ha ke be ntate ke kopa o ntlhomphe ke kopa o mphe kroni e ntoketseng ngwana ka hlompha ntatao hlompha ntatao ha ke tla hape ka mona ke re le wena ntate hlompha mme o mo fe kroni e mo loketseng re metsotsong e 28 ka morao hora ya borobong ho na le ntho tse ding tse etsang hore bophelo bo ske ba monate tlwaelo ho na le tlwaelo tse tinang ho na le tlwaelo tse tinang hona ho na le tlwaelo tse utlwisang bohloko tlwaelo nngwe re etsang ke o fihla mesong hae ha hao lapeng ka bohora ya boraro ka bohora ya bone o ina le mofumahadi ke o fihla mesong ka bohora ya bobedi ke o fihla mesong ka bohora ya pele ke engwe ya ditlwaelo tse mpe haholo ka nako e thata ena ngwana motho ha robala man ha tsebe hore o kae ha tsebe hore ho etsala eng ka wena o itshebile wena fela o itshebile o ithata wena o itshebile wena fela ha ona taba hore motho eno mo nkileng yo mo kentseng ka tlung ho etsala eng ka yena maikutlo ha ya jwang ke tlwaelo e mpe ya mpeo tlwaelo e nngwe e se monate bophelong ke o araba ka mo ratang ka teng ho na le tlwaelo e jwalo ho na le motho ya tlwaetseng ntho e jwalo ho araba ka mo wa ratang kore la o arabe kore a o ise kwana a o lahlele bateng ya metsi a tjhesang a o arabe ka mo wa ratang ka teng o tlwaelo e jwalo e bohloko jwang ya motho ya arabang ka mo wa ratang ka teng engwe ya tlwaelo tseo ke sa di batleng ke batho ba buang ka ditlhapa ho na le motho mong ha bua fela rwakana a kenye tlhapa puong ya hae e mong ebile ha sana taba hore bana ba teng ha na taba hore bomang ba teng ha na taba hore o pela bomang ha qala bua ha a hlamisa molomona wa hae fela ke tlhapa ke tlwaelo e nkgang ke tlwaelo e nyonyehang ke tlwaelo e etsang hore ngwana a ska ithuta le botho ke tlwaelo e mpe hampeno pwa e mpe ya nkga ke ne ko kopa o sengona nana la makgulong a matala le a o kopa sheba tlwaelo eno ya hao a ko hlahlobe a ko popole tlwaelo eno e o na leng yona e mpe haholo ya nkga ya o araba fela ya o phatloa fela ya ho bua fela o sena taba le maikutlo a motho yona yo buang le yena hore na a tla ba jwang a jwa ya o thabola fela ya o gagata fela ke tlwaelo e mpeno ya ho bua ya o araba le ya ho bitsa e mong ha o bitsa fela ba o bitsa wa tseba a o nyenyefatsa motho ba o bitsa fela ona le tlwaelo hore a hlompholle batho fela o hlompholle fela ha o bitsa
metsotso e mashome a mabedi le metso e robedi hantle o leba horeng ya leshome. Taba ya ka ke ena, ho na le pale eo ke kopang ho fa yona. Ke pale e bohloko, ke pale e otlang pelo. Bekeng ena le mekgatlo e meholo ya matjhaba e ka lwana le nna ka lenaneo la makgulong a matala ha nke ke ka kena tshireletsong ya bana. Ke beke eo ho buang haholo ka ho sireletsa bana. Bana ba sireletswa ke mang? Ke mang ya tlameileng ho ba le bota le ba sireletsang? Ke mang ya tlameileng hore e be sekgele se ba sireletsang? Ke letsola mang le tlameileng ho ba sireletsa? Ke mokokotlo wa mang o tlameileng ho ba sireletsa? Ke molomo wa mang, ke leleme la mang le tlameileng ho ba sireletsa? Pele ke ya pineng, ke ne ke kopa hore ke nke leeto le wena ke lebe Leboya Botjhabela ho America. Ho na le mosadi a ileng a utlwana le monna. Monna enwa tlile o mosadi enwa a ena le ngwana. E ne le ngwana wa ngwanana. Ngwana enwa wa ngwanana o na le dilemong tse 13 ho ya lemong tse 14. Ya ba ntate enwa o ratana le mmenwa. Hobane ha ngwana a sa le teng o ntate, la ele hore hona jwale o ntso o le sekolong, o sekolong jwalo ka ke bua le wena, o matriki mpa so o entse ngwana o ntate, ha o fella mono o ntate, ha o sa le ngwana. Ha ele hore dilemong tse 16 ngwana jwalo ka ke bua le wena, ngwana moshemane, ngwana o sa le teng, kapa hona le ngwanana ya le mmeleng hona jwale o ntate. O ipitsa ngwana jwang? O ipitsa ngwana jwang? So ile wa phamisa mangole wa isa hodimo, o ipitsa ngwana jwang? O ipitsa ngwana jwang so kene dibukeng tsa batho ba baholo? O so le ntate. La o le ka phapusing o etsa grade 11, o etsa grade 12, o so le ntate. O ntate. O ske wa thetswa ke mang kapa mang, motho ana re o ngwana, o ngwana o ntate. Koroko bolelwe nnete fela. Mme nnete yona e bohloko empa e a fodisa. Nnete e bohloko empa e a fodisa. Ha o qeta o fumana nnete fela, ba qeta o jwetsa nnete, o a fola. Nnete e a fodisa.
metsotso le mashome a mabedi pele o ra leshome ke ya mabenkeleng. Monnenwa o nyalana le mmenwa o tla le ngwana ke ngwanana feta kgwedi ya bobedi kgweding ya boraro mosadi a hlahisa mmala wa hae o kampeng hlahisa mmala wa hae o kampeng hlo ya ngwana ke mane Leboya Botjhabela ho America ke motsenyano monyane o hlo ya ngwana wa ntatenwa hlo ya ngwana enwa wa ngwanana a mo hloya nya maoba le maobane a mo nyonya ke manya tlamileng ho sireletsa ngwana ke manye o tlamileng hore e be le bota bophelong ba ngwana enwa ke mang yo molomo wa hae o tlamileng hore mo sireletsa o hloya a mo hloya nako nngwe a ske a mo dumedisa lo mo dumedisa ha ngwana a mo dumedisa ha ngwana a mo dumedisa mantsibuya a re ho yena robala ka khotso wa bua sekgowa mono sa moarabe lo moaraba ha ngwana tsoa o seng hape tsatsi le hlatlamang a dumedisa mo sheba fela me ha mo etsa ntho tsena ntate wa ngwanenwa o teng mmenwa a semme wa ngwanenwa wa madi ntate o teng o shebile o a bona o a utlwa o shebile o bona o a utlwa mabenkele eo ya CCMA bothata le makeniki ho blacklistwa lebitso ka phoso ka botlhalo ntle le kgang Clientele Legal e fana ka tshebeletso tse hlwahlwa tsa molao ho Maafrika Borwa ohle diplane tsa rona di theko e tlase o ka fumana tshebeletso tsa molao tse fihlang ho boleng ba 745,000 rand ka selemo re cover ditaba tsa setjhaba bohlokotsebe le tsa mosebetsi maqwetha a rona a naha ka bophara a emetse ho tshehetsa bona ka letsatsi ebile diplane tsohle di kenyetsa thuso ya bail ya 5,000 rand SMS lesedi ho 39771 lesedi ho 39771 Clientele General ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance eo e seng ya bophelo Obas Malerato ha au sbu au mpho ke o bona man pulo palesa ke le bona dumela pulo Nta malope akafa dumela ke ausbuda unthatile ke leboa hle au kazi ke o bona le wena It's finger licking good. Una le milona di pehelo. Ya sabuile ngwana a mosotla ka o thola mosotla ka o semodumedisi ntho engwe gape a neng a etsa mosadi enwa mane Leboya Botjhabela ho America mosadi enwa hoseng
ona mofa borotho bona bo tšhisitsweng a bo tšhese fela ska bo tshasa le ka mafura e re ha qeta a mo sunye bona le tie sena ntswekere. Gona nthong e wana ntse a mo etsa tsona go na le ntho e nngwe gape butle ke bapale pinena ke tlo fa lona ba ratang ho phela. Ratang ho phela wa Jesu o kere hopola tsi baleng ho tsona lona ba ratang ke Take Sure Zama Ncube ya binampinaina mothemotle re bekeng e kgolo ya o sireletsa bana itse ho wena le mekgatlo e meholo ya lefatshe ka lwana le nna nao la makgulong a matala ha re ke ra bua ka bothata bo bana ba shebaneng le bona e o fapali ena ya monna inwa le mosadi inwa monna inwa wa ibona ntwina hore ya itsahala o thotse o ishebile wa ka ngwana hae wa bona hore kgarebe ena dulang le yona mosadi ya monyetsing le ske ka re kgarebe mosadi ena o etsaeng ka ngwana hona le ntwe nngwe e mosadi nwa a neng a etsa o na sa batle ngwanenwa ha nwa metsi
mo file yona tie eno e senang tswekere o na re o qetile ha ka mo fumana a enwa metsi o tla mo shapa bohloko a sa mo dumelle le hore abe le brush bona ba meno hobane a re o tla sebedisa metsi o na sa batlo ra fumane metsi ho hang o na dula a mo katile a mo katile fela o ra ske a nwa metsi ha ngwaneno a hlapa o na le teng a mo shebe ha ka re bula molomo fela o nwa ona metsi nyanano o mo shapa bohloko metsotso ke leshome le metso e mmedi ho leba horeng ya leshome o mametse nanao la makgulong a matala mme o mametse Lesedi FM Sontaha bekeng ke beke e kgolo yena beke ya o sireletsa bana beke le maponisa ana tshwere mekete e meholo a tshwere le mesebetsi ya ho hopotsa man le man hore ke ntho ya bohlokwa ho sireletsa ngwana a mokata le ha hlapa a sa batle hore a nwe metsi ha metsi ana theoha a re shwa moshaba ha bula molomo o sa le teng ngwana a otla a ngwana a otla letsatsi le letsatsi mo fa borotho bo tshitsitsweng ka tienyana eno ya hae e senang lebese le hae le tswekere ntatae a le teng a bona o fihlela ka tsatsi le leng mmenwa a tshwarwa ke boroko a fihla boroko ba modimo etsa mehlolo tshwarwa ke boroko ba robala motshehare ya ba ngwanenwa o kgona ho ngola festereng a ngotse mantswana hobaneng nna o na ngotswe ka sekgowa baneng nna festereng ya bobedi a ngotse mantswe a mangareng ha o se ho mmao metsotso hantle fela ke robonne sekoto pele ho hora ya leshome ha o se ho mmao na ngotse ka sekgowa o dinaleng tsa sera ara o se ho mmao o dinaleng tsa sera mametsele nanao la makgulong a matala Sontaha bekeng dumela metsotso ke robon le sekoto pele hora ya leshome festereng ya boraro una ngotse mantswana Jesu nna ke tla shwaneng
Jesu nna ke tla shwa neng. Ha ke batle ho tsoha jwalo ka wena. Jesu nna ke tla shwa neng. Mme ha ke batle ho tsoha jwalo ka wena. E ne le mantswe a hae. Mona robetse mosadi ena ya dulang a mo katile kgalele. Ya ba ho feta mosadi e mong wa strata seno ya neng a rata ditaba. Wa tswa re mona mo re dulang teng mo strateng ho na le motho ya ratang ditaba. Ya ba ho feta mosadi mo ya neng a rata ditaba, a hlodisa dijareteng tsa batho, a sheba le di-washing hore na a neile washing e jwang. Ya neng a rata ditaba hona. A rata ditaba ka tsela e makatsang, a rata taba tsa batho hona ho tshosang. Ha feta mona o ya bona festering, o bala mona, o bala molaetsa bona, o ya bona. Ha sheba ona o mongwe o qetela o botsang Jesu ke tla shwa neng, ha ke batle ho tsoha jwalo ka wena. Hai wa motla. Aska matha maditaba, aska matha maditaba, ya matha tsasi mamnotwana, ya matha tsasi, a matha maditaba, a tshwere sketa se ntse tje. A re fe. A ba fihla seponeseng. A re bathong ke bona melaetsa e meng festering man. Ka strateng sa ka mane ho na le ntlo, ke bona melaetsa. O mong wa melaetsa ha ke sa o hopola hantle, o re ha o se sefubeng sa mmao kapa ha o se mokokotlong wa mmao o ka ra dinala tsa sera, ha ke sa hopola hantle. Really, I can't remember. A tshwere skete a sitse, a shubile ka thoko maditaba. A re potlakang, a re potlakang, a ke le mono. Hai, ho na le ntho e ke belaelang mono. Ba ra wena o bo tlile mona ka ditaba. A re he potlakang, a o hlomme monotofatse, a o itse ntse maditaba. Ya, Richmond ke a leboha. Le ke a leboha. Ke a o bona, Lwenasburg ke a o bona. Ke a le bona batho ba batle, ke na le lona nanong la makgulong a matala. Irisha ke dutse le wena hle. Sana ke dutse le wena. So tle ngwana motho ntata ya le teng. A bona ntwena. Hey! Ya ba potlaka ba tla le maditaba. A isupa ntwena. A ra ke batle ba mpone. A ema ka mora koloi tseno tsa kwana mose kwana. A re mane baya. Ha ba fihla le bona ba qala difestereng ba e bona ntwena. Ba kokota. Ba kena ba mo fumana mmino. Ha ba sheba ka mane ba bona ngwana ba ra a se ngwana nto etsala jwa. Ba botsa mosadi ono ngwana o le modikae. A ra a ka ba pakeng tsa le modile 13 14 ba ra ngwana ona e ka re o le modine kapa o le moditharo. Ngwana o ke ho etsalang ka ngwana. Ba mo ke ngwana hao a se ngwana ka ke ngwana monna. Ke ngwana monna ka eng o kae monna ke a mano robetse ka diveste tsa gale. Ke ane mano robetse ba re yo monna ke ngwana hao. Ke ngwana ka ba ba tshwara ba ba kwalla ba le babedi. Ba ba nka ba le babedi ba ba kwalla. Ya ba banka ditshwantsho festere mona. Ya mo pholosa ngwana festere. E meraro metsotso pele ho raya bo ngwana ena o tlamehile hore a sireletswe ke mang. Tlase mane Motse Kapa.
ho tshwerwe mme hona le monsona kgweding e fetileng kgweding e shweleng ena ho tshwerwe mme ngwana ha ya le modile 11 una le mmeleng ke mohlankana wa mme mohlankane no ka ba le modimo 35 ba tshwere hape ba le babedi mona Afrika Borwa e etsahetse mohlankane le modimo 35 ngwana le modile 11 mmeleng Nakongwe ha o bua ntho tse ka reng tsena ha o bua ntho ka o dutse le ngwana hao o dutse le mora o dutse le moradi re he monna a ko be butla mo mamedi hona le motho e mong hona le motho ya ke nga rata ngwana motho man ke ka morata le khala ke ka mora batho a re tshwane lefatseng ke a tseba hona le ntate ya hodisang ngwana esengwa hae wa morata wa motlutsisa ke a tseba hona le mme ya hodisang ngwana esengwa wa morata wa ho batho ba lekgolo ho batho ba sekete ho thwe e ka ba motho a le mong kapa ba babedi ba ikgona ntho ya ho rata ngwana wa motho e mong ho thwe batho ba sekete e ka ba motho a le mong ane mong ya kgonang ho rata ngwana wa motho e mong ho thwe batho ba dikete di 10 e ka ba batho ba babedi ba kgonang ho rata ngwana wa motho e mong o lokile ha ke thibele mang kapa mang ka lenaneo lena ha ke thibele mang kapa mang ka lenaneo lena ha ke mo thibele mang kapa mang ke ema hona temmo ke tla lata moruti maine mme ha ke lata moruti maine potso ya ka moruti ke mang ya tlameile mo sireletsa ngwana mohlomong bebele tla re bolella mohlomong buka modimo tla re bolella hona le bana ba lele kwa mahabo bona ba tswe ele habo motho a ile a nyalana le mmae a entseng a nyalana le a rekise ntlo na ha le bana ba ka tswan le tsamaya ya etsahala hona le bana ba robalang ditrateng ba sa tsebeng ba jang hona jwale a re mme o na sile ntlo ntate o na sile ntlo mme o na gore ho tjena fela mme o na sile ntlo re ka ntle ntate o na re sietse ntlo re ka ntle ha ke thibele mang kapa mang ha ona motho ke mothibela ka nna ne ole ke be ata ba jwalo ka ile jwalo nnete a ina competition nnete a tshware tlhodisano leshano ke lona le tshwarang tlhodisano nnete yona ha e tshware tlhodisano nnete a tshware tlhodisano e ema hona temmo leshano le a tshwara competition ka ba qalella monane le mosadi jwale America kwana le boya botjhabela mosadi ya bua tjena leshano le na bua tjena jwale ya ba leshano jwale le tshwara tlhodisano nnete a tshware tlhodisano ngwana kha yeme mo a le jwalo a sutleile a le jwalo nnete e bonahala hore ho etsala eng ngwaneng ke a ipheta hape nnete a tshware competition nnete a tshware competition leshano le tshwara competition moruti maine sebaka ke sa hao khotso Mofokeng Mofokeng dume poka ho etsala jwana banna ke eng man ke Mofokeng wa ka ntate Motau ke man ke ntaba ena pale ena e etsang ha e ka etla dia maine ja iske ya o latla fatse pelo sebetsa monna ntate Motau ke mametse ka hloko palena
ke mametse seng ka ditsebe empa ka pelo. Ke a utlwa hore ne ke re ke nka mohala ke letsetsa Mmamaine hore a potlake ka metsi a tjhesang. Ntate Motaung e re ha re phaphamala re nyolohananong lena mona mo re shebileng tshireletso ya ba. Amen, hallelujah. Ntate Motaung pale ena yeo re tshwereng Hallelujah. ya ntate re ke ntate hobane ihlile le hona paleng ena re fumana monna ya nang le boikarabelo empa a le siyo posong ya hae. Monna ya tshwanetseng ebe o eme hantle. Hallelujah. Ke a mo batla ha ke mo fumane posong ya Ai, poka. monna ya tshwanetseng ebe o nkile torche kapa lebone. Ke bona lefifi ha ke mo thole posong ya hae. Ntate Motaung pale ena ha e batle re ikgodise mahlo e na le dintho tse ngata ka hare ho yona. Monna yana o Hallelujah. Amen. o teng monna ena. Jwale Ntate Motaung ha o ntso ho ya o kena dikamanong momamedi ke mpa ke hopotsa molomo ditaba Kakata. a le dikamanong le mme o kena le tsona a na le ngwana enwa wa hao Hallelujah. ya ka bang dilemo tse 10 le nang le metso e meraro ho ya dilemong tse 10 le nang le metso e mene. Ntate Motaung ke ngwana wa ngwana. Amen. Ai. Yena yeo ntatai a tshepileng diatla tsa mosadi eno Maine. hore di ka otla ngwana wa hae, di ka hodisa ngwana wa hae. Ntate Motaung a ke hlake mona ha hona mo lenaneo lena le itseng ntate ena ha a tshwanela hore a ka bana le mofumahadi e mona hobane paleng ena ha re tsebe hore ebe mme wa ngwana ena lefu le mo hlothile ebe ho etsahetseng ka mme enwa. Amen. Bane mo re kopanang le yona ntate Maine. le ngwana wa ngwanana o tshepa matsoho a mosadi e mong hore a ka utla ngwana hae. O tshepa matsoho a mme e mong hore a ka taisa ngwana hae. O tshepa matsoho a mosadi e mong hore a ka sika ngwana wa hae monna enwa. Ntate Motaung re bua ka tshireletso ya bana a tena hobane o ntse le teng empa hayo. Monna ena o na le ditsebe empa di thibane. Monna ena o na le molomo empa ha bua. Ntate Motaung potso ke ena, ke mang a tshwanetseng ho tshireletsa? Ke mang? Afrika Borwa ke kopa re ke re shebeng meterong ya diterata tsa rona. Hallelujah. Tshwanetseng ho tshireletsa bana. Amen. Ntate Motaung a re ke re ditsing tsa mabenkele ke mang a tshwanetseng ho tshireletsa bana? Ntate Motaung nyoloha ka nkano feta di-subway modimo kwana Gauteng ke mang a tshwanetseng a tshireletse bana. Ntate Motaung re kaya dibaeng tsohle momamedi ha ke tsebe hore na o hokae mohlomong wena ha strateng o ka tlhumpotso ke mang a tshwanetseng a tshireletse bana. Ntate Motaung ke tlo botsa molomo wa Jehova empa ho na le monna sa tshwarang poso ya hae. O teng. Na le monna ya lofileng posong. Na le monna ya leng teng empa hayo posong ya hae. Hallelujah. Ngwana enwa re mpa re sebedisa yena. Ho na le bana ba bangata hoseng hona ba ka kenang lenaneong la makgulo. Seboko le ditlhapa le pelo e bohloko ba potswele. Ngwana ena o tshwanetse a tshireletswe ke mang? Ngwana ena ke mang a ka emang a mo lwanela? Ke mang ya ka emang pela ngwana ena ka nako tsa lefifi a tshwara le bone a mmontsha tsela ngwana ena o tshireletswa ke mang?
Jale a ke tsebo re naibe. Lerato le na lo taya motho ka tsela e jwang. O reng jwale maine? Ebe lerato le na le bofofu ba bokalo. Mamedi ka utlwa moruti maine taba ya o etse. Bua. Taba ya teng ya hore monna a tawe ke lerato. Bua. Monna lerato le bapa le hlong ya hae e be sefofu. Bana ba hae ba sotlehe a ntsa le teng. Bua maine hle monna. Phela hampe a ntsa le teng. Bana ba hae ba fetohe dikgutsana a ntsa le teng. Bana ba hae ntate Motaung re ba thole ba phaila ebe metwaitwai a ntsa le teng. Kakata. Na lerato ha e le ntho e ntle hakalo. Ebe monna yo se le mokoufaditse hakalo. Hoba o ntsa le teng ka boreng ka mare. Sana shisha o tswa fela nini. O itse a ke tsebe o apere veste e jwang. Empa ntate Motaung bohloko ke bona. Ebe lerato ka re se lone ba tsa bana ba hao. Ebe lerato ka re se le etsa o tlohelle ma. Ebe lerato le ka re se le etsa o furalle. Bana ba itse mohlabane ba fitla. Wa etsa kana wa ro tla ba tshireletsa. Ya tshwanetse mo tshireletsa bana ba ntate Motaung. Moruti. E fitileng. Bona le monna le bua kae. Halala. Lebitso la hae ke Joe. Moruti wa ka metsotsong e 10 ka mora hora ena ya 10 re tla mabenkeleng monne re leng ra bua ka ena bekenyane shwileng ke Jobo. Re tlo khutlela ho yena re ha re ya mabenkeleng ya le qeteng la makgolo a mane. Mashome a mane a nang le metso e meraro 443. Ke ke le tlo sheba ntate. Ya bitswang Joe. Ha o tloha ntlheng ya bana ba hae. Ke mang a tshwanetseng a sireletse bana? Ke mang ya tshwanetseng ho sireletsa bana bana? Mo mamedi ntumelle hona jwale he ke tle ke nke mabenkele e tla ra re khutla mabenkeleng. Moruti maine o sa re file mo re yanteng re ya ho Jobo fela e re ke tshware mabenkele. Hona jwale mabenkele ke yana. Get set, get ready, go! Siyakhala mo-Sun City. Mokete wa moholo wa mmino wa botjhaba wa boithabiso bo sa feleng. O so fihlile bokanya metswalle o hlwetse meralo ya hao ya ho eta. Ho tla hlola monate mokete o moholo ka ho fetisisa wa naha. Ho se ka ba fetwa ke monate wa mmino. Bokano ya batho le monate wa mafelo a beke. Ditikete sentse di tsamaya di a fela. Fumana ya hao e sa le ha jwale. Sun City. O tlo natefelwa ke mmino. O tlo itetla o robe monakeng. Mmino ke mantletse-tletse. Fumana tikete ya hao Spar le Ticket Pro. Mo Sun City. A o bopetse molemong wa hao e seng fela ho hlokahalletswe ke moratuwa empa le bophelong ba ka mehla. Haeba o setho sa Avbob mme o hloka tshehetso ya tjhelete o ka etsa kopo ya kadimo e fihlang ho 8,000 rand. Etsa kopo. Mmelo wa ka wa baleha ntate Thuso ha o bua ditaba tsena. Ntate Thuso o bua nnete. Ke nna le Tebele o bua nnete. Ntate Motaung ko mametse ke ka mona ka Smithfield ke a leboha ka taba tsena. Khale re di emetse. Yo ntate Thuso ngwana ha sa dula le rona o molelekile ha bohloko jwa a ntate Thuso ntate Thuso ngwana wa ka molelekile ha bohloko ko mametse ke qwaqwa mang dithutaneng hona jwale. Hey yo Moruti maine ke fumana melaetsa e kenang ntate Thuso mmele wa ka wa baleha ha le bua ka nthwena ke a thothomela ha ke tsebe ke etse jwang e mongwe mo mamedung o tsemane WhatsApp-ong ya Lesedi FM re ntate Thuso wa ka o lelekue ka sehlo se jwang ha ke tsebe le rena o jang o robala kae. Tswela pele maine ka Jobo. Ke mang ya tla sireletsa bana ba? Ke mang? Aliena empa e shebane le ntate ya kene lenyalo ngana le bana.
Kana ya me ya kena lenyalo ana le bana ba hae empa ne re shebile ntatena jwale ntate Motaung beke ye fitileng re ne re tshware jo me momamedi kgaolo yona yena ya pele yona yena ya pele temana ya pele bibele re kolela hore na Jobo e ne le monna ya tswang naheng ya Utse ho sena motho ya ruileng jwalo ka yena e ne le monna ya tsamayang ka ho loka le ka ho kgabane ya tsaba Modimo e hlolang pelo ya ka ke ha e tlhabane ma bua maine hle nna ke monna yo ha re adima lentswe ya busy ha ho ba ha o tloa baneng ba hae Jobo na hlaha ntle baneng ba hae momamedi more yang teng re sebele temaneng ya bohlano Jobo chapter 1 temana ke ya bohlano ha e tloa mme e ne re hobane Muruti le Klepeke 443 re bukenya Jobo momamedi kgaolo ke ya pele temana ya bohlano mme ne re hobane e mong le e mong a qete ye keuta o ne a romela ho ba bitsa mme a ba hlatswe a tswe e sale ka meso a hlabe mahlabelo a ditjheso a lekanang dihloho tsa bona hobane Jobo o ne a re e ka ba mohlomong barabaka ba sitilwe ka o lebala Modimo dipelong tsa bona Jobo a nna etsa jwalo ka mehla baine ale alongere mme ine re hobane e mong le e mong a etele letsatsi la mmoka wa hae jo una romela ho ba bitsa date Motaung ke kopantse ke emisemona koloi ya makgulong ha ntse a ezela nna le wena re ke re shebane mahlong ke re bue taba ena ka morao bana ba jo ai maine ete date Motaung ai monna khona ai ye Kere khophulla hanyane fela. Di khophulle hle. Job. Kana ko yo bana ba etile. Matsatsi ya bona a miketjana. Jole Job. Ona le ba bitsa ba. Date Motaung ke a pele. Monna wa sebetsi. O batla o bona bana ba hae ka mahlo. Yeah man. Jobo wa ba bitsa hohle mo ba le teng re ba atambe. Ba batla ho ba bona khotso ya bona kapa ngongoreho ya bona. O batla ho ba bona mahlo. Date Motaung ka naka sisinya Afrika Borwa ka botsoputswe. O etetse ne mo mana mahlo. Ke a tseba o wa mosapota o patala maintenance mpa o etetse ni bonanjo monna ya ruile haka hey monna ba o tloa baneng ba ha o tloa baneng ba ha wa ba bitsa Date Motaung ha o tloa baneng ba wa ba bitsa wa tlo ba bona o tseba hona le bana ba ngongorehileng ba hloka fela wena o le motswadi o Shosai, Upueli and Mudiaki. O hantle ngwanaka. Ai. A bona di khapa di keleketla. O montle mo potetse a le mongore. Jalo ka bula pelo ya hao ko mametse. Jobo. Ya na le busy hakamo. Nana le nako ya bana ba. Jobo ne le motho a jwang bana. Maine Jobo ne le motho a jwang. Yeah. Bona Date Motaung beke ye fitileng re buile di industry tseo a neng a sebetsa ho tsona. Jwale bekeng e wetsang maine man. Jobo le ha ile monna. Date Motaung e batla inkimela. E batla inkimela tore o ka nyolla le kodilo lena. Le ha ile monna. Ya bise haka. Monna. Ya ali di cheleta haka.
ehle monna. Moruti Maine no kolla bohloko. Ke taba e personal. Oh yes sir. Ha o tloha baneng ba hae tate o tla o joba ha o tloha baneng ba hae. Mohato wa pele o batla ho ba bona ka mahlo a hao. Ha. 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 Ke mang? Tate Motau. Ke na ke re tlohele manao lena. Wee ho lekana. Ngwana o tshwanetse a sireletswe ke bao. Afrika Borwa ke koparetsweng ka matlong bohle. A re ke re teane manao la makgulong. Jobo re ko botse o etetse neng ho bitsa ngwana hao. O etetse neng ho mo sheba mahlong. O etetse neng ho bona tshobotsi ya hao. Oh yes sir. O etetse neng ho bona tsela le ka yona. Hallelujah. Ke re ke hopotse panena. Ngwana ena motsane wa borotho bo tjhisitsweng ka tee senantsweng. Ehle monna. Ana ka ba dilemo tse 13 ho ya ho 14. Mapolesa ha fihla ba botsapotso. Ngwana Hey! o dilemo di kae? Me yena ha ba sa dilemo. Ba re mosadi ha o bue nnete. Ngwana ena ekare ke ngwanana. Le dilemo tse 9. Ho tla jwa ngwana ene o tsapile. Mmele wa hae o ka tselena. Ntate Motau ke kopa le kgutlela o jobo. Aya moruti wa ka. Ya pele jobo. Wa ba bisa. A go ba le timanga ena ha e etsa felwa. Moruti wa ka re tlo ya mabenkeleng. A ko itshwara hanyane re tlo ya mabenkeleng hona jwale. Me enere obane mon le mong a qeteletsa tsi la mmoka wa hae. Fielwane ke eo. Jobo ona romela o ba bitsa. Fielwane ke eo. Me abahlatswe. A tsoe e sale ka meso a hlabe mahlabelo a ditjheso. E re ha o le tjena he ke tle ke ye mabenkeleng mamedi e motle wa Lesedi FM. Bohloko ba o lahlehelwa ke moratuwa ha se papadi. Clientele e utlwisisa hore ho boloka ba o ba ratang ka seriti ho bohlokwa. Diplane tsa rona tsa lepato di lefa kontane nakong ya hora tse 24. O fumana airtime ya 200 hang ha o kenya claim. Plane e nngwe le e nngwe e cover batho ba 13. SMS a Lesedi ho 34774 ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Boxer thatohatsi ya hao ya mabenkele e o tlisetsa theko tse tlase ka mehla. Ha o reka cool baked beans 400 grams tse tsheletseng ka 84 rand. Cross and black white tangy mayonnaise 750 gram le all gold tomato sauce 700 ml. Bobedi ka 70 rand. Se lefe theko tse fetang theko tsa Boxer. Ntate Moruti Maine le ntate Thuso nna ke ka mona ka Blue Gambusha. Ke mahloko qwaqwa Blue Gambusha. Ntate Thuso le bua le nna ha le bua tjena. Moradi o le modile 18 hona jwale. E mong ke enwa he a re taba ena ya o tla pelo ya ka. Le ka mahlo wa ka ha ke so mmone ka dilemo Moruti Maine. Dumela hle ntate Thuso. Ho etsahetseng ka jeno re le tebe hakana. Moruti Maine re ko fe sebaka ke ne mpa ko balla melaetsa fela. A ke re shebe ntate Jobo sa ile a ba bitsa. Jwale Maine Jobo ona ba hlatswa. Hobaneng ana hlatswa bana ba hae? Ya bobedi ntate Motau ke yona ena. Na fitla ba hlatswa maoto bana ba hae. Bua Maine hle mona re utlwisise. Kaofela ha bona. Jobo. Una re ke a tseba bana le lerole la bophelo. Role la diphoso. Jobo. Una hlatswa e molemo. Ntate Motau o sa polelle ya mong ka lerole la e mong.
Nasa arole bana ba hae a jetse bana hore yane ye mo bofokodi ba hae bojwang o na ba hlatso kaofela Jobo o na ba rata kaofela ntate Motaung lebaka la hore a ba hlatse Jobo o na re ho bana ba hae kaofela lona le na le diphoso kaofela empa ntho e ka etsang gore ke le rate kaofela ha lona le le jwalo ntate Motaung ha re ka ra thusana mohlomong ra sheba bana ba rona ke ba re etsa eto ya hore ho na le hore ke mo ahlole ho na le hore ngwanena ke mo lahle e re ke nkena ko ke hlatsa maoto a hae ngwanena o na le lerole ngwanena o na le diphoso tseo ke sa batleng ngwanena a shelle ho tsona ngwanena a dule ho tsona ntate Motaung Jobo Afrika Borwa Lesotho Matehane o entse diphoso ha ke hane ngwana e o entse hore batho ba shebe lelapa lena ka leihlo le leng ke kopa o ko mo hlatswe ka lerato ke kopa o ko mo hlatswe ka hore o mo fe monyetla o mongata moruti maine a ko mpuelle ke batla o ba ngwana hantle a kore ba ke ba nhlatswe ba ke ba ntsukudisise ka lerato la bona ntate Motaung Jobo ke nthona etsa ha qeta o ba hlatswa moruti ke kopa re ke re shebe tapela ha qeta o ba hlatswa bana ona bana o na tsoa e sale ka meso a hlabe mahlabelo a ditjhiso a lekanang dihloho tsa bona a Jobo hlaisa bana ba hae ho Modimo nka mahlabelo wa hlaisa ho Modimo ka tsela e re e ka mohlomong para ba ka ba sitile ka o lebala Modimo dipelong tsa bona ema hona teng maine Mofokeng ema hona teng mo ke kopa o eme hona teng mo hona le potso na jwale ka ha ane a ba etsetsa dihlabelo tsena ebile a ena le potso a e botsang e ka ba mohlomong barabaka ba sitilwe ka o lebala Modimo dipelong tsa bona na ntate Maine e ne ile tsela yeo a neng a e sebedisa hore le pela Modimo a ba kopele tshireletso na ke a thola o imanolotse ka pheta ha ba hlokomele fela boemong ba hae ha ba hlatswe maotlwele ho ba thusa ka mekgwa le ditlwaelo tse ntle empa o hlaisa bana ba hae ho Modimo a ba kopela tshwarelo ye mongodi ye mhangola tsatsi le leng o re Jobo o nana le mofuta wa mahlabelo ono bitswa in case offering a re Modimo ha e ka ba entse phoso ntate ke a itela ho wena ba tshwarelo ntate Motaung mohlomong a ke re botse Lesotho le Afrika Borwa le mo mamedi a re fumanang teng o etetse le ho rapella ngwana wa hao o Modimo re ntate le ha e ka ba hona le dintho tseo ke sa di tsebeng diphoso tsa hae Modimo wa ka tswela pele ho mo tataisa ntate ke mo kopela tshwarelo etse motho ya betere a ko mo etse setjhaba sa nnete Modimo wa ka leswai la hao ha le tswele pele Modimo wa ka ho mo tataisetsa kgalalelong le bohlweking ba hao bohle momamedi le etetse le mpotso lenaneong lena le ke mang ya tshwanetseng ho hlokomela bana bana ntate Motaung ntate Jobo o di entse kaofela Bebele re a etsa jwalo ka mehla o no sena mohlanganeng a kgathala o na le e mong a na tla sena lerole empa maoto a hae a tletse diretse Bebele a etsa jwalo a ba hlatswa ntate Motaung a etsa dintho tse phethahetseng mohlomong o sena ka jeno re ka thusana
ntate Modimo gore re exise ntate Jobo ka gore bana ba hae Mind it? Oh yes, sir. Ntate Jobo etsa go nnete ba hore bana ba hae ka dinako tsohle o ba tseba hore e be ba eme jwang. Jwale moruti Maine kore tsela yeo Jobo a neng a le eka yona ba neng ba hae monna yenwa wa mane America le boya botjhabela ha ka kore monenwa ha ka bona le mohlala kore ha ona le mo ka mmeha nteng pela Jobo o hloleile o sireletsa ngwana hae a bona ho etsa la eng ka ena a dula a mamela leshano la mosadi yenwa hai a hloleha moruti kore ha tshwanetse a etse Jobo a hloleha ho etsisa Jobo a mamela leshano la mosadi yenwa a mamela ntho engwe le engwe e buang ke mosadi yenwa ngwana a sotleha ngwana a ba lamolelwa ke festere mo a neng a kopa Jesu gore yena ampe a shwe mme a ske a tsoa jwalo ka Jesu a ile a tsoa lebitleng. Ntate Motau monna ena ha a tshwane le Jobo wa tseba le ha mona mo Bibeleng o na hlatswa bana ba hae Jobo o na a ba hlatswa ka tsela ya phethahale gore ba phethahale ho Modimo o na le tsela ya katamelo monna ena ngwana hae o ja bohobe bo tlisitswe hatsi What is not sweet hasi? Ay man. Mamayo hane makamesi. Ay. Wanena hao wana lichena a dehydrated. Wanena a fokotsi. Maskwana haita tematawa sale buleanya. Moriruona hai sale bule punyana. Muna yema hatsi hatsambo. Kaitseba. Baby hujwa. Baby mufledicho. Hey man. Paul se hola ntate Motau. Fotswele bana pasirelle tswa ke ba ka ile lintate. Ile re mmeke yana e ta ngwana eno. Afrika borwa le Lesotho le hohle ke a tseba hona le bo. Ba tsa mosebetsi wo khaba. Hallelujah. Me ba nkileng bana ba ba lekane ba bona ba entse bana ba bona ba ba kokometse hantle re lo apela diatla ntate mo ke bua le tsona le bo. Oh yes. Oh yeah. Baba lekane ba bona ntate ka lebitso la morena Jesu re. Nane o mlena. O tsusitse botsha. Lerato la o hlokomela. Ya maine. O hlomone re shebile ka tlung. Ntate re le setjhaba. Re na le boikarabelo. Oh yeah. Ba hore re hlokomele ba. Hallelujah. Ntate a ko re fele ramp la nnete re rapela gona jwa ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Hai ntate Maine Jobo mo hlaisitse ka tseleng ha ke tsebe ha ko leboe mo fokeng wa ka ntate Motau re fe modimo sebaka aitse yo a ko utlwe Jobo ne ile monna a hlokometse bana ba ha ya ba sireletsa a ba ba kopele tshireletso Modimo enwa monna ngwana ona sa nwe le metsi mo mamedi tsatsi le leng ke tla e qetela palena ka morago ba banke ngwana enwa ba fihle le yena sepetlele a ditekong ba ile ba fumana ngwana ke fella mona ke tshabana go ngwana ya neng a sa fulmetse a hanelwa ho nwa metsi le ha hlapa lenaneo lena o ka le reka ke lenaneo la hao re ne re bua ka tshireletso ya bana moruti Maine ha rapela o itse ka Modimo a ka tsosa pelo tsa rona ra khona o sireletsa bana ra ba rata ra ba utlwisisa ra tshwana le Jobo ra itsisa Jobo khotso